Felly, fel o'n i'n dweud, mae hwn yn noson o ddathlu diwylliant yn Stiniog a sut mae diwylliant yn ffynnu mewn ardaloedd diwydiannol. A mae o yn rhan o gyfres sydd wedi cael ei gyllido gen Llechi Cymru a gan Partneriaeth Eryri hefyd, cronfa Partneriaeth Eryri. Felly diolch yn fawr iddyn nhw. A na i gyrru ymlaen wan a cychwyn y sgwrs hefo, dwi'n meddwl, Dewi, chdi di'r cychwyn, dwi'n wedi ddal chdi ar yr hop. O, mae'n awr, oherwydd y diwydiant yn y llall, yn meddwl yda ni, y cwestiwn mawr ydy, ydy'r ffaith bod yna gymaint o gerddoriaeth enghraifft o bandiau bethau fel yna, diwylliant cyfoes yn digwydd yn Blaenau, ac os ydy hynny, ydy hanes llenyddiaeth a barddoniaeth a ysteddfodau a bandiau y cyfnod y chwareli, os ydy hynny'n chwarae rhan yn hynny, ydy hynna wedi creu rhywbeth yn y boblogaeth gyfoes heddiw yma, lle de. Achos adag yr chwyldro diwydiannol, dydy'r ffaith bod Blaenau fel lot o ddiwylliant a llenyddiaeth yn y llall. Dio ddim yn unig achos ym mhob maes lawr yn y de neu gogledd y ddwyrain Cymru, roedd yna gorau a bandiau yn frith drwy'r llefydd diwydiannol mae'n gyd, bwrlwm a baledau yn y llall a barddoniaeth. A hefyd yn yr un cyfnod yn cefn gwlad ffermydd a falle diwylliant ffermydd oedd pawb yn cynganeddu'n fannu hefyd. Felly dydy ddim yn unig, ond beth da ni trio chwilio amdano ydy os yna gysylltiad rhwng hynny a beth sy'n digwydd wan yn Blaenau, achos mae'r fath yn Bethesda a lot o fandiau yn y llall bwysig yn Bethesda hefyd. So ydy'r ffaith bod yna ddiwydiant efo brawdgarwch a dyngarwch a solidarity, di hwnna di troi'n greadigol ar y pryd a bod o wedi cario mlaen wan. So dyna dwi'n meddwl, a dyna di'r beth da ni am sôn amdan, ie. Ond mae hynna lot o stwff fysa chdi'n gweld mewn felina, felly mae'r diwydiant stones a bob math o diwylliant stones a falle wedi dod allan o hynny, a dwi'n meddwl bod, no ni siarad amdano hynny later on, ond ia. No ni siarad amdano chdi gyntaf, Dewi. Siarad amdano fi? Mae bobl wneud yna, ia, beth ti'n siwbod te? So, o'n ni yn meddwl fatha, oes gennych chdi darn o ffynhonnell bach, di ffynhonnell yn rhy serious, ond darn sydd yn dangos sut mae ardal wedi cael ei blethu fewn i, a mae lot o lyfrau chdi efo yn amlwg, efo yr ardal di plethu fewn i'r straeon yn dydi? Yndi, yn enwedig yn y drioleg, y tair nofel cyntaf, maen nhw'n dilyn i gilydd lle amdano y criw yma. Yndi, mae o, dwi wedi disgeisio yr ardal, newid yr enwau yn y llall, y llefydd. Mae'r nofela yna wedi cael ei setio mewn tre ddiwydiannol, ddiwydiannol, mewn ardal llechi hefyd, so mae chydig bach yn obvious. Ond dyna fo, be dwi wedi gael yn hynna, dwi'n meddwl bod fi'n mynd mwy, wel, erbyn y drydydd, sef crawiad, bydd roedd mwy o sylwadaeth cymdeithasol, i fewn yma efo problemau yn dod i fewn efo pethau, yn dod i fewn i'r dre, pethau da ni ddim isio yn y llall. Ond o ran y dair i gyd yn ei gyfanswm, dydy o ddim yn rhyw breges na hyn a llall na portread o'r ardal. Be dwi wedi bigo fyny ydy'r hiwmor, achos tair nofal amdan, wel, fel y rei eraill dwi wedi sgwennu wedyn hefyd, ond
amdan bobl sy'n byw ar gyrion cymdeithas, de, a'r diwylliant, yr is-diwylliant, yr is gymdeithas, y bobl sydd yn, dwi'n gweld nhw fel arfer, o'n i bai bod ti'n ffeindio nhw yn eu tai neu mewn pub neu yn y llall o. Ond yr hiwmor yna dwi wedi bigo fyny arno fo, yn llall a dwi wedi byw yn fo. A wedyn, dyna beth dwi wedi cael, y ffraethineb a'r hiwmor tywyll iawn, de. Ond hiwmor ydi o'n y diwedd yn dal i fod. Fysa rei bobl sydd ddim wedi arfer efo cerdded fewn i dafarn yn yr ardal a clywed yr beth sy'n galw insults mae bobl llucho at ei gilydd, ond chwerthin, de. So bobl ddim yn dall arglwydd mae hwnna, neu galw hwnna. O be mae hwnna, dwi'n hydyn am di ffrio. Ond yr hiwmor yna dwi wedi bigo fyny, a'r cymeriadau, de. Cos mae yna cymeriadau, mae un peth sydd yn bendant yn dod o ddiwydiant trwm, lle oedd rogiau gyd efo'i gilydd yn y llall, a rogiau yn y caban yn entertainio a cael rhyw steddfodau bach, a steddfodau mawr wedyn yn y chwareli. Ond oedd nhw'n mynd â, mae yna lyniau nhw, mae yna grŵp, ambell i grŵp am blaenau o hen lyniau, a lluniau rogiau yn y caban, lawr ar rei o'r fflors yma, o dan ddiar. A lluniau nhw'n enw fo saxophone a gitars, oedd hwnna, oedd gwaith mor galad, a oedd hiwmor, mae'n siŵr, yn cadw nhw'n fynd yn y llall. So mae'n rhaid bod hwnna yn dipyn o link i fewn. Ond, bottom line ydy, yr hiwmor a'r cymeriadau, y cymeriadau brith a hynod digri, de. Sa'n nhw'n gallu llenwi unrhyw lwyfan, sa'n ni'n cael sioe am unrhyw un o'n nhw. Dyna beth dwi'n gael, a dyna beth dwi'n rhoi yn y nofela fi, de. Yn hytrach na portread o dre. A ti'n meddwl bod hynna'n mae'n parhau fod yn rhywbeth sydd yn gyrru ni fel gymdeithas wan? Yr hiwmor, ydy'r hiwmor yna'n aros rhy fas? Yndi, ond bendant. Dwi'n byth yn mynd i stopio na di, mae'n jyst yn rolio un cenedlaeth i'r llall. Mae'n jyst yn un, yn bwys pa ran o gymdeithas wyt ti, neu pa oed wyt ti yn y byd, mae'n dal yna, sydd ddim yma, jyst y tynnu coes di ddiwedd yma. Efallai bod yr hen gymeriadau mawr yma oedd yn jyst yn, gymaint o'n wedi mynd rwan, dwi'n gwybod os di hynny'n cario ymlaen, ond eto mae'n ar ei hefyd oes, maen nhw'n dilyn i trets, mae'n ei DNA nhw, mae'n siŵr, ond yn sicr mae'r hiwmor, mae hwnna dal yna hyd heddiw yma, yndi. John, dwi'n gorfod cerdded fewn i pub, os da ni a gwneud ystalwm hwnna, dyna oherwydd y lockdown yma'n lle. Ond unwaith o'n i'n gerdded yn ôl i fewn, bydd pob beth yn dechrau eto. Un peth dwi'n mesu di'r banter, dyna di'r gair, y banter, dwi'n bod gair dwi'n bod chwilio amdan. Bydd hwnna'n dechrau eto, a bydd yn codi ysbryd yn syth. Cerdded i fewn, a wneud rhywun alw fi'n bob peth, jyst am y crac. So, dwi'n yn ei wneud, de. Ond fydd pawb i dal o fewn o mor hir, dwi'n siŵr fydd o jyst yn dod allan fatha... Bydd yn gwybod bod braidd yn berig, mae'n siŵr bydd bobl wedi exeitio gormod ydych yn rhywbeth allu ffast. Dwi'n gwybod nebyn i wedyn. Ond, ia, be sydd i ysgogi yr creadigrwydd yna chdi, fysa chdi'n dweud? Wel, dwi wedi, o cwmprysor dwi ddod, o ffarm, de. Ond o ran ysgogi fi i sgwennu yn y llall, mae o yn y teulu yn grys, yn haidi, de, tad mam, de. Oedd o fardd y teulu, pen yna i gyd yn sgwennu llyfrau, sgwennu englynion, de. Oedd yn haid yn sgwennu englynion pan oedd o wedi pasio i 100 oed. So mae hwnna, de, ond ysbrydoliaeth bywyd sydd yn neud
hwnna di'r peth mwyaf sy'n ysgogi fi i sgwennu. Yn enwedig y stwff dwi'n gwneud. Dwi'n licio barddoni, dwi'n gwneud lot o barddoniaeth. Ond beth sy'n gyrru fi creadigaeth creadigol fi ydy bywyd, pobl a digwyddiadau, just pethau fel yna. Dyna ydy rhan fwyaf o ran mynd ati i sgwennu. So mae hynna'n mynd yn ôl, mae'n siŵr, dwi wedi byw cyn gymaint yn Stiniog, dwi wedi byw mwy yn Stiniog nag ydw i wedi gwneud yn Traws, dwi'n fa. Ac fan hyn fi sy'n yn yr ysgol, de. Ysgol Melwyn, de, fan oedden ni'n mynd o Traws, de. So mae o'n rhan mawr, mae'r dre ar hanes Diwydiant, bod fi erioed wedi cymryd rhan yn y Diwydiant yna. Dwi erioed wedi bod yn chwaraelwr, so dwi erioed wedi bod o dan ddear. Wel, pan ti ddim i fod i fynd. Ond to, mae'n sicr bod hynna, bod y dre yma a'r ardal yma wedi dylanwadu. Ac yn gwlad hefyd, pobl dde, a bethau maen nhw'n neud, a bethau gwirion maen nhw'n neud. Ie, ond dwi'n meddwl bod pobl yn gwirion yma, ond fi yn siwr. Ond ie, a dal i sgwennu fwy, Dewi? Ynddo, dwi'n sgwennu ar y funud o'n, mae'r nofel yma wedi cymryd blynyddoedd o'r un diweddar yma, ond dwi hefyd yn sgwennu llyfr amdan cant Cymru, sef y cant mynydd ucha yng Nghymru. Nes i orffan wneud nhw 4 blynedd yn ôl i ŵan. A beth dwi'n gwneud yma, dwi'n sgwennu llyfr efo'r lluniau a storis a hanes yr ardaloedd lle mae'r mynyddoedd mae'r lluniau nhw i gyd yn y llall. A hwnna dwi ar ŵan, a wedyn dwi'n gorfod neidio yn ôl ar y nofel, a bydd y ddau yn dod allan adolyg yma, flwyddyn yma. So dwi fyny at fan hyn efo math o bethau i wneud ar y funud. So mae'r creadigaeth yn dal i fynd. Mae'r ddoniaeth i wneud mwy efo perthyn i fro yn y llall. So dwi wedi sgwennu yn ei hon yn fan hyn. Mae si eisiau clywed i rhywbryd os gynnu i amser yn nes ymlaen yn ystod y peth yma. Ar y Milwyn i enw hi. Ond enghraifft, mae hwnna wedi cael ei, fel mae'r enw yn dweud ar y Milwyn. So hwnna, os ti'n fodlon i ddarllen ni, so hwnna'n hyfryd. Ie, beth ti eisiau gwybod, Sofia? Ie, fysa hwnna'n gret. Dwi wedi pwsio'n hyn efo, pwsio hwnna fan do. Os wedi gofyn am ddarlleniad rhywbeth, yn wedi dod. O'n i'n meddwl well fi beidio ddarllen allan o rei o'r llyfrau yma, achos mae'n ormod o rici. Fel udodd Gwili Mwen ar y reglan radio, mae'n dweud ar y glwydd efo sa ti'n tynnu'r geiriau rheg allan o'r llyfr yma, sa fo'n dynna fel am oedd fatha comig. Iawn ta, ar y Moelwyn, mae 24 llyn i'w gweld yn sgleinio yng ngolau'r dydd, ac eraill sydd yn swatio'n swyl mewn cymoedd cyfrin cudd. Dwi'n edrych dros Eryri, yr Hinogydd a Phenllyn, does un lla gwell na'r Moelwyn mawr i weld fy ngwlad fy hun. Llwyfan fy llymannau lle mae'r gorwel yn grwn, ble dwi'n gweld fy mro'n troi yn wlad a fy lle yn y byd hwn. Dwi'n gweld yr haul yn felyn ar ysgwydd moel yr hydd a chysgodion y cymylaen carlamu dros ei rydd. Dwi'n gweld y cnicht a'r wyddfa fel gogoniant yn fy llaw, ac os na welai'r Moelwyn bach, mae'n niwl neu'n bwrw glaw. Mi a fyny yn yr eira neu wynt a glaw neu hindda, pan fo pwynau'r dydd yn ferlyn, dwi'n dianc i ben y Moelwyn. Os a fyny drwy gwmorthyn, chwarael rhosydd hibio'r felyn, neu drwy hen chwarael rysgan, neu Graig ysgaf nofwlch stwlan, a hibio hen lefelau hedmygedd yn fy ngwaed, wrth feddwl am frawdoliaeth yr agorydd dan fy nhraed. Os dwi'n gwisgo i gap neu beidio, dwi'n siŵr o alw hibio, diolch yn cymryd llawer mwy nag awr i fynd i ben y Moelwyn mawr. Sŵn tonau ar yr awyr, daw'r gigfran ar ei hynt, gan glwcian ei chyfachion cyn plymio i nyddu'r gwynt, a'r goesgoch hy sy'n sgrechian o furiau ei seirnas hi, yr rhain sydd yn fy atgoffa mae gwestai ydw i. Mangre fy ymreuddwydion rhwng y mawn a'r awyr lan,
lle dwi'n gweld nad oes na nunllan bell fel hed y frân. A fyno i wasgaru pryderon diflas byd, i'r awel ar iwerydd dros y flaenllym yn fflyd, ac wedi cael ei gwared yn rhibannau ar y gwynt, daw'r rhythm dirdynol bywyd i wneud i'n nghalon buron gynt. Ac yng nghwmni'r hen frân goesgoch a'r gigfran ddu, mi harosaf ar y moelwyn efo'r awen fry. Mae gennyf win i'w rannu efo gwyn a pnydd a'i deulu, wrth ddawnsio efo'r lleiad braf mwyn croesawu hirddydd haf, a phandawr tân dros ymyl tir i liwio'r wlad a'i bysedd hir, i ddal y wawr ar droad yr hod, y moelwyn mawr yw'r lle i fod. Ac yng nghwmni'r goesgoch gegog a'r gigfran ddu, mi orweddaf ar y moelwyn efo'r awen hy. Ni. O, hyfryd. Na. Ie, dwi'n gwybod os dwi'n sut mae diwydiant ydy ti ysbrydoli hwnna, just bod i fyny ar ben y moelwyn yn lot rhy aml. Dwi'n meddwl, Mae o yn, dwi'n gwybod fod chdi yn ar y bryniau yn aml, dwyt, a mae di ysbrydoli. A yn dweud ydy hynna ddim yn diwydiant, ond mae o hefyd yn... Ond mae barddoniaeth yn y chwareli yma, os mae coelio, mae yna restar o'n nhw, os di heddiw, Cyndan Jones, fod te'n grisiau, mae'n byw yn, wrth i gael o di, Ysbygelaeth, beth enw lle, Nantmor. Mae'n ymysgrifft, tyfu ymysgrifft, sy'n di. Da di Cyndan, mae o'n fardd anhygoel, Mae'n gyda Sian Orthi, a Heddwyn, mae'n lwyth o feir yn traws, ond yn y chwareli yma, os ydym yn coelio, mae gen ti a'i henwan, enwa ffug enw, Tan y Marian, Ionoron, Glandwyryd, Wyliw Strada, Gweinydd, Cyffty, Alwenydd, Moelwyn, Isall, Dewi Mai o Feirion, Elfyn, a rhyw ennill y gadar, pan fod yr Steddfod Genedlaethol yn Blaena yn 1898, ac oedd nhw'n godi pafiliwn o bren, dwi'n meddwl, yn y parc, dwi'n meddwl. Ac 6 wythnos cyn yr wyl, cyn y Steddfod, ar i'r storm ddod â chwalu'r pafiliwn o'r Rex, ond ar i'r chwarelwr sgyd fynd i fyny i ryw iard y coed yn rhywle wrth Llandudno ffyna, ac ail godi'r pafiliwn mewn pryd ar gyfer y Steddfod. Wedyn Elfyn y boi yma, fuodd yna archferwydd wedyn, dwi'n meddwl, ac oedd o'n un o'r 2 fardd sydd wedi ennill y gadar yn ei dref, yn ei gartref o'i hun. Wedyn, pan maen nhw'n ffindio, oedd nhw'n chwilio amdano fo i gael i gadeirio, ond oedd o'n Rhys Wil, ac oedd nhw'n chwilio amdano fo bob man, ac oedd nhw'n ffindio fo, oedd o'n cuddio yn y llyfrgell. Dwi'n gwybod os oedd wedi cael drink bach o beth fel yna, ond oedd nhw'n gario fo. Dim cario fo oherwydd bod o'n chwilio fi, jyst cario fo. Tyd fan, mae'n rhaid chdi, A mae'n adoman o'n nhw'n Eos y Gogledd, Bryfdir, Ioan Dwyryd, Ioan Brothen, yn llall fo sgwennodd yr englynion i'r barrics yn rhosydd. A ti, mae gen i lwyth o farddoniaeth fan hyn amdan y rhosydd, chwarael y rhosydd yn llall hen hogiau'r rhosydd. Roland Wyn, Treborfab, Bryfdir, maen nhw gyd, mae'n adoman o'n nhw. Ti'n mynd i geiniau drosodd os yna cannoedd o feirdd yn y chwareli yma. Ond ia, oedd y caban yn rhywbeth oedd yn meithrin hynna, doedd? Oedd. Oedd nhw'n dysgu, dysgu am pob peth, politics, athroniaeth a bob dim, dim jyst cystadlu efo'r ganeuon fach yna llall, dim jyst hynny, ond athroniaeth a beth ola. Ac ar ben hynny, music, sef lle da ni eisiau mynd, efo'r sgwrs.
O, hyfryd. Oedd hwnna'n link a hannar hwnna o'n, Dewi. O, ia. Mae Gai yn amynyddgar iawn ydi miwtio fama. Gai ofyn i chdi yn miwtio, Gai? Mwynhau gwrando ar llais, Dewi. Ond na, mae o'n ddifur iawn, dydi? A mae weithiau dwi'n mynd am dro yn y fro, a ti'n meddwl, mae Stiniog bron oedd ryw enclef, dydi? Mae bron oedd ryw wlad i hun, dydi? Efo'r cadwyn, yr bedol, y Maelwynion, yn cofleidio ni, ynddo? A yn ehangach wedyn fel Dewis, y fro ehangach wedyn yr byd amaeth traws, mae'n twrog, ochr arall Dolwy Ddylan, Llafrothan, yr fro ehangach. Mae ddifur yn aml iawn, mynd am dro, a jyst cael syniadau newydd, o fod yn yr filltir sgwar, neu y filltir gron, fel petai. Ond beth sydd ddifur hefyd ydy, dos yn ôl, 300 mlynedd cyn y chwareli, lle oedd tyddynod a falle yn y fro, iawn, oedd nhw wedi ffeindio'r lychan, neu ryw do, ryw shed, neu beth bynnag, neu crawia, ffensys, a falle. Wedyn, unwaith agorodd o chwareli, bod y mewnlifiad o'r ardaloedd cyfagos, yr amaeth, Sir Gaernarfon, Pen Llŷn, Dyffryn Conwy, Nant Conwy. A y bwrlwm, swn i'n wrth o modd bod mewn peiriant amser a mynd yn ôl i'r cyfnod yna, lle oedd y bobl yma jyst yn dod yma i greu blaenau fel treg, i greu bwrlwm y chwareli. So fo'n anhygol o amser, a'r diwylliannau yma i gyd yn ffrwydro fe'i gilydd. A gweithwyr oedden nhw'n dosbarth gweithiol wrth gwrs, ond ymysg yr gymuned yna, o gen ti bobl peniog iawn, bobl creadigol iawn, ac y caban oedd yr outlet, os lyci, iddyn nhw gael cyfle i rannu creadigedd, ac wrth gwrs ambell un di mynd i golega, a mynd o lle falle rei heb gael y cyfle i wneud hynny, di aros yn y fro, a di effeithio diwylliant y fro fel la. Ond yn ôl i'r hiwmor, a effaith ni fel bobl creadigol lleol, artistiaid lleol, dwi erioed wedi gweithio chwarael chwaith, a nathon ni ddeud hynny yn y gan graffiti Cymraeg anweledig. Erioed wedi gweithio chwarael o gan ei lechan yn y gwaed. Ond oedd yr lyric yna, dwi'n meddwl, pryd oedden ni chwarae pêl-droed, wel, bob man, pryd oedden ni'n blant cynradd, oedden ni'n chwarae pêl-droed dros, oedden ni'n creu stadiwm yn fan hyn, a stadiwm mewn ceua gwahanol. Trefnu gema yn erbyn Glan y Pwll, yn erbyn Maenferan, yn erbyn Llan, a creu golpos yn hynna, a drwy greu golpos yn hynna, be oedden ni'n defnyddio i wedio'r postyn i fewn, ond llechi, a dyrnu nhw mewn o darn o garag, a dwi'n cofio sleidio, taclo, ceri, mae'n siwr, a sliding tackle, a mewn i wylod y postyn, a dwi'n meddwl mae'r graith dal yna heddiw yma, a mae'r graith yn las, dwi'n siŵr bod yna lechan dal yn y graith. Felly, o fanna ddoth llechan yn y gwaed, yn y gystal a bobl y môr, halan yn y gwaed, a ni'n meddwl, llechan yn y gwaed, yn llythrenol. A wedyn, a ni'n meddwl, mae yna gan am yna, bod ni rioed i gweithio'n chwarael, mae gennym ni lechan yn y gwaed, felly bod ni'n balch o'r ardal, balch o'r cyfoedion, balch o'r diwylliant, balch o'r hanes, balch o beth bynnag, A dyna, dwi'n meddwl, oedd anweledig yn ei ddathlu, dwi'n meddwl, y ffaith bod ni'n balch o le oedden ni'n dod. Ac ar y pryd, fy'n y 90au, ti'n meddwl, o fandia indie,
enghraifft, Ffac Off i Pawb, Topper, Acid Jazz, Hanner Pei o Gaerdydd, ynde, Cosmopolitan, oedden ni yn blaena ganol nunlla yn y mynyddoedd, a dwi'n meddwl, dyna oedd yn gyrru ni fel band, dwi'n meddwl bod ni'n falch o'r hunaniaeth yna, de. Sori, si wydro braidd yma. Hwna'n gres, ond sut mae... So, yn amlwg, mae yna llwyth o yr ardal yn dod fewn i dy waith di. Be ydy hwnna rhywbeth sydd yn gyrru yr gwaith, neu ydy o'n rhywbeth sydd yn just yn bwydo fewn ar y deg, fatha? Diolch yn absolut, dwi'n meddwl. Diolch yn, ond fel yn dweud, dwi'n mynd am dro, mae fel rhyw fydysawd i hun, o ran hela'r awen ni. Ti'n mynd hela'r awen, yr awen sy'n dod i chdi, ynddo? Dwi'n gwybod, dyna'n wir persbectif feddwl. Di'r awen yn dod i chdi, ti'n chwilio am yr awen, dwi'n gwybod. Wel, dod, ie. Dyna beth sydd wedi gwybod. Os ti'n trio, ni di fydd dal i. A dyna dwi'n deimlo, mae'n jyst gymaint o sbardina. Mae'n anodd dweud mewn geiriau sy'n mae'n dod i ti, de. Ond, ydyn ni'n mynd i chwarae can, i fideo. Y gwalia, o'n i o hyd i meddwl, gwalia Cymru, de, o gair, fideo. Lladin neu Germanic, neu rhywbeth, brysach ni'n gwybod well fi. Wales. O, ie. Y walia, de. Yr hen air am Wales, de. Wel, ie. Y Germans, yr Saxons yn galw bobl oddi fewn i'r ymerodraeth Rufeinig. A wedyn so, y bobl eraill yma, y strangers, y Welech yna, a wedyn nhw'n defnyddio'r un amdano ni yng Nghymru yn y Brydain, lle. Am bod ni wedi bod yn yr ymerodraeth Rufeinig. Dyna pam, dyna beth i sail y peth. Oedd y Welsh yn air hyll gyda nhw, dweud y gwir, erbyn hyn. Ond mae'r Cymru wedi cyfleidio'r gair hefyd o i fel gair arall yn Gymru. O, ie. Ie. Wedyn, ni'n gwybod am hynny. Wedyn, ddys i ar draws y gair yn cael ei ddefnyddio chwarel-ddolo. Chwarel-ddol. Gwaliad, cwt, lle oedden nhw'n trin y cerig, cyn y felin a peirianna mawr. A gwaliad, gen ti lot o ryw hen gytia dal yn sefyll yn does, gwalia. Ac yn ymwneud, cysylltiad yna rhwng yr cwt yma, lle bobl yn torri cerig yn bob tywydd. A yr gair gwalia am Gymru. Wedyn, hefyd, dwi wastad, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl hyn yn taro rhywbeth ar y ffaith bod ni rioed i gweithio yn y chwaral a'r diwydiant yn effeithio. Bod chi'n gweld y peth o ogwydd wahanol. Ti'n gweld, wrach, dwi'n gweld sa chwarelwrs yn gweld toman chwaral fel pyramid. Dwi wastad meddwl, mae'n pyramids, maen nhw'n rhyw adeiladau mawr i addoli neu cof. Maen nhw'n symbol o'r oes ar ddi, cof. Maen nhw fel rhyw tŵm yn Raith neu yn canolbarth America. Oedd yr album Gwalia, yn rhyw mash-up o hynna. A hefyd, llyfr Eduardo Galeano, awdur o Uruguay. Nath o sgwennu llyfr The Open Veins of Latin America. Ac yn meddwl, The Open Veins of Wales, ynddo? Y ffordd mae Cymru wedi cael ei exploitio a bod yr cyfoeth yma i gyd yn mynd o yma. A nina fan hyn dal yn difreintiedig yn ariannol. Enghraifft, pobl y caban methu mynd i wireddu, i creadigaethau, a i
talent academic ac yn y blaen, de. So, I le o'r arian yn mynd, ynde. A ia, rhyw mashup fel oedd yr album yn cyfuno rhyw ddelwedda Lladin America efo chwaral. A hefyd Cymru, de, nes I sgwennu fo'n 2016-17. All Brexit, ti'n wel, dim pryd o Brexit gath o I benderfynu'n 2016, just cyn yr Euros. A mae'n ymatab I hynny hefyd, de, I le da ni'n mynd yn y byd, de, fel cenedl, fel bobl. So, dwi'n gwybod, eisiau chwarae'r fideo. A ges I, diolch fawr I criw lleol, oedd helpu fod yn actorion yna fo. Gary Giggs, Gareth Roberts, Edwin, maen nhw'n actorion yna fo. A Gwen hefyd, Gwen Parry, Ellis, I fod yn... sori, mae'r sgrin di mynd. Ia, I fod yr diwies y llyn fel petai. A I Gwenan, o Llan, pan o gen I wall. Neu adael y fideo I chwarae, ia. Ti'n gweld y breuddwydiant. Wel, ie. Sut mae corlanu yr holl negeseuon cyfrodynion. Wel, ie. Ti'n teimlo'r cariad. Wel, ie. Ti'n gwybod bod angen. Wel, ie. Dyfynydd dyfawnog. Wel, ie. Dyfora dyfobol. Wel, ie. Mor anobeithiol ond eto hollol anhygoel. Cyfrodynion.
Wel ie, buddsodl o beidio. Wel ie, wel ie. Wedi'r holl waith yn ryfel ar y dysgu'r Graig. Rhaid codi unwaith eto cyn troi yn blaen. Wel ie, wel ie, wel ie. Gret. A mae hwnna yn dangos, mae'n llawn, mae'n chock-a-block efo'r ardal, dydy. YouTube, dal i fynd. Efo daws y glaw. Ie, daws y Wel, glaw. ac ar y pwynt yna, dwi'n cofio, ydy 97, y pres oedd rheolwr anweledig ar y pryd. Ac oedden ni yn cartra, yn stafell fita, cartra, Ty Rhys, ar ôl ymarfer, ac nathon ni gyd sgwennu'r gan yma efo'n gilydd, daws y glaw. Llwch llechi glas yn ymysodla, mewn Wellingtons a trwsus Bermuda, fel defaid yng nghysgod y bedol, mor ddu ar gwydir yn fy sbectol. Eto, cyffwr o be o pres yn dweud cynter, hiwmor tywyll, a eto doniol, sydd wedi esblygu o'r dre yma. O'n i yn Mae fideo i'r gan yna'n llawn hiwmor hefyd. Yndi, o'n i wedi dweud, o'n i yn y caffi anweledig yn y fideo. A mae'n pres-ail o'r hynny, o'n i'n meddwl, fi. A hefyd, pres, credit i pres, pres ddoth i fyny efo sombreros yn y glaw fel teitl yr album. Ar ôl i ni sgwennu'r gan, dwi'n meddwl, cos dwi'n cofio nhw. Daws y glaw, be gawn ni fel teitl album? Sombreros, dwi'n cofio chdi dweud, pres, bod ni, y glaw a'r llwydni, wel, gwisgas o sombrero, a gwena, bydd y falch a bydd yn hapus, parhau. Mae rhyw obaith yn y fod yna, dwi'n dweud. Oes, yn sicr, a fel ti'n dweud, yr hiwmor na, fod Ali bach yn hollti, ond mae'n hollti, mae'r hiwmor yna, dydy, yn... Hollti carag at i angladd. Dwi'n sam tystiolaeth i gefnogi hyn, ond dwi'n meddwl ar ei anweledig injectio rhywbeth, dwi'n meddwl, ar y pryd, o ryw falchder a ryw hwyl, ar y pryd, lle oedd angen o, dwi'n meddwl. Dwi'n canu clodydd yn hyn yn fan hyn, ond dwi'n meddwl, a mas, allan ni'n anwybyddu bod Stiniog wedi, y diwydiant wedi cwympo hefyd, ynddo? A yr sgil effeithio yn dod o hynny, a dwi'n meddwl, da ni'n dod o'r genhedlaeth yna, lle, weithio chwaral, na. Oedd allan ddim yn ei sens i ni, fel criw ni, anyway. Definitely, yn y wledig di rhoi blynau ar y map, bod blynau le da i fod, a car gwyllt o bethau'n mynd yn y pryd hefyd. Oedd jyst yn buzz, doedd dynamic ofnadwy,
Ac anweledig nas lot o hynna, de. Cant y Ia. cant. Ond wedi dweud hynna, bod ni wedi injectio rhywbeth, so ni heb di gallu neud o, heb trwmcetyn, mistakes, cylchoedd hyd, llwybr lleithog, ti'n fo? So, wedi dod cyn ni, de, a di dangos i ni bod o'n bosib wneud rhywbeth yn y Gymraeg, de. Bod yn gyfoes a bod yn cool, neu beth bynnag ti eisiau gael fo, a creu rhywbeth yn y Gymraeg, ynddo, felly hat off i'r bandiau cyn ni, lle, yn Stiniog. A cyn hynny, fel proses o'n y bandiau pres, y beirdd, y cerddorion eraill, ynddo, a ella ni mynd, ni drafod Mered a Gwyn Thomas, a bethau fel ynddo. Yn anferth, ynddi. Dylanwad maen nhw wedi cael yn genedlaethol, ynddo. Iawn, di mudo o'r dre, academics, Peniog, ond heb Mered, so ti'n gallu dadlas yna Mesbydrec. Faint, oeddech chi'n dweud fod oedd be oeddech chi'n neud yn dod o rwla oedd ychydig yn ddiobais, ond hefo rhywfaint o obais o be oedd yn weledol yn gallu cael ei wneud o bobl eraill. Ond ti'n meddwl fod hynna'n helpu yr diwylliant celfyddydol, yr methiant yna sydd yn helpu, neu'r caledni yna sydd yn helpu i gallu wneud stwff celfyddydol, neu ydy o fod y brynian yn dlws, neu be ydych chi'n meddwl ydy sydd yn helpu ac ymeistri'n stwff yna? Hyder, di lot o'n yma. A'r weledigaeth, ynddo. Bod gen ti ryw weledigaeth o beth ti eisiau gwneud. Dwi'n siŵr. Ie, posib, de. Meddwl yn posib, de. Mae'n posib wneud hyn a wneud o, de. So, ydych chi'n meddwl fod hynna yn rhywbeth mewn ardaloedd ôl diwydiannol fel Bethesda, fel Blaena, fel Corus, ydy hynna fwy debygol o digwydd achos fod o'n etifeddol, neu beth ydych chi'n feddwl? Beth yna, diolch, ar ôl cymdeithas yn rhyw fath o dechrau deterioratio ar ôl y diwydiant fynd. Mae bobl yn dechrau teimlo bod yna dim trip ar ysgwydd, ond bod teimlo bod yna neb yn poeni amdano ni. Wedyn, pam da ni'n penderfynu wneud beth yn hunan, da ni'n wneud o efo exuberance, fatha catharsis, a just mynd amdani a mynd yn bonkers, a enjoyo, fatha car gwyllt, just yn anhygoel, ac anweledig, pan fod anweledig i chwarae, yn ei estela a gwybdaeth, yr enghraifft, pan fod bandiau ma'n chwarae, oedd blaena i gyd yn dod yna, a o ti'n methu symud yn y pubs a bethau, ac o pawb, oedd just pawb yn gwenu, pawb yn chwerthin, pawb yn dawnsio, oedd o'n ffantastig, illa bod yna rhyw chydig bach o slump erbyn hyn, mae pethau wedi bod yn reit galad efo'r lockdown yna llall efo'r Covid, so illa ddeith o'n ôl, de. A hefyd, mae'n Blaena dal i fod yn dre, iawn, mae'n bod y chwareli ddim yn ei anterth fel ydyn nhw, ond gen ti dal lot o weithiwrs yn Blaena, ne? Plymars, builders, electricians, you name it, ne? Gweithwyrs calad, ne? A dwi'n meddwl, y law yn llaw a hynna, ti angen diwylliant i gadw'r ddesgol, de? Cos mae'r bobl yma eisiau cael ei diddannu, iawn, mae'na teledu, mae'na Sky, mae'na Netflix, ond hefyd, da ni eisiau'r diwylliant Cymraeg na, de? A'r adloniant, ne? Adloniant ysgafn Cymraeg, dwi'n meddwl gorau bod yn deep and meaningful, ydy. Mae gweithwyr angen cael ei diddannu, a pryma rhywbeth, o Besta, Pengroes,
blaena yn dod at ei gilydd i wneud rhywbeth. So neb gwell i gefnogi hynna na bobl lleol, y gweithwyr. A mae hynna'n resonatio wedyn dros y wlad, ynddo? Ti'n cael cyfryngau, pwy di hyn? Wedyn mae bobl ehangach wedyn yn mwynhau, a wedyn gweddill y byd, ynddo? Dwi'n meddwl, efo'r technoleg dyddi yma hefyd, efo'r digidol, mae mor hawdd gael pethau allan yna. A i rywun sydd wedi bod recordio, dangos yn oed falle, wedi recordio fo analog tap, ynddo? A lle bobl yn mynd i siop i brynu casset neu CD. Dwi'n meddwl, oedd y diwylliant y peth o lot mwy cyffroes i mi ad gynnu. Lle rwan, mae peth yn ffiltro allan, a mae'n anodd, dwi'n gwybod, crisialu dyddi yma yn y byd digidol sydd ohoni. Lle mae hynna'n her arall yn dyri. O ran, os oes na slump diwylliannol rwan. Wel, un effaith ydy bod o'n anoddach gael pethau allan yna. Ond eto yn haws. Hwna'n drafodaeth arall. Mae o, diolch yn rhywbeth tangible na chdi. Be di'r gair Cymraeg am tangible, dwi'n? Dwi'n ddim yn dda iawn am... Rhywbeth sy'n gallu gydio nhw, twtiad o, Ia, a dydi o'm yn... Gwir, mae o hwnna go iawn, de. Dydi o'n throw away. Ie. A mae hynna, dydi, mae'n anodd... Pryd oedd o'n rhywbeth tangible o'ch di mynd i siop Rhen Bost prynu dy CD ac oedd o'ch di'n gadael ac yn gallu dangos, wel, dyma beth sgyn fi. A mae'n anoddach fan fod o... A ti'n dweud Rhen Bost, a ti enghraifft arall o diwylliant, cynnal diwylliant, siop lyfrau yn y stryd, ynddo. A Elin, oedd Elin yn ffantastig am ni yn dyddiau cynnar yn oledig, gadael ni, da iawn chi boes, cariwch ymlaen, a rhoi cyfle ni marfer yn yr urdd yn blaena. Mae'n gymaint, mae'n anodd enwi pawb a cofio pob peth sydd wedi effeithio, neu wedi ysbrydoli ni. A hefyd, anweledig heb allu bodoli, heb i ni allu ymarfer yn top garage, Rhys. Ac oedd Rhys teulu chwarael. Dyn diolch i Wil a Galon am adael ni marfer yn top garage. So mae hwnna'n adnodda, adnodda bod ni wedi gallu ymarfer. Bes, dwi'n gwybod sa'n ni wedi gallu bodoli heb yna i fod yn aras. Mae'n siŵr sa'n ni wedi ffeindio ffordd. Sa'n ni wedi dyfalbarhau a ffeindio rhyw ffordd. Falle fod hwn yn gwestiwn rili hwyr yn y dydd o ran yr gwebinar yma, ond da ni'n deud y gair diwylliant, ond be da ni'n termio yn diwylliant? Ydy o yn celfyddyda ni? Ydy o ffordd ni o fyw? Be ydy'r... Dwi'n cofio darllen... hefyd, di'r ieithol. Dwi'n cofio darllen erthygl gen Lauren Laverne, DJ Radio 1. A dwi'n licio beth oedd hi, culture is something you can't touch, you can't smell, you can't feel it, but it defines us. Mae'n diffinio ni, dwi. Mae'n deud y byd pwy ydyn ni. Mae'n deud ni, mae'n helpu ni i ddarganfod pwy ydyn ni. Mae'n diffinio ni. Be fysa chdi'n deud, Dewi? Be fysa chdi'n deud? Be di diwydiant? Diwylliant. Wel ie, fel mae gai yn dweud, mae hunaniaeth ydy ond, mae'n bob dim, mae'n arferion, diwydiadau, pethau lleol, geirfa, a wedyn yr elfen greadigol. Mae hwnna i gyd yn rhan, da ni eisiau dangos, dyna beth rhywun sy'n creu, mae eisiau i'r byd i weld o. Mae rhaid i ni cael yn stwff allan, mae rhaid i ni cael outlet. Mae hynna, fel ydodd gai yn union, dyna da ni eisiau gwneud, dyna da ni yn hunaniaeth ni ydi o.
yn diwylliant ni'n arferion ni, teulu, ffrindiau, bêl-droed, rygbi, bob peth sy'n digwydd yn y dre yma. Mae o gyd yn rhan o'n hunaniaeth ni, dydy. Ni sy'n neud o, de. Wedyn, dyna beth, mae hynna'n un peth beth ydy diwylliant. Ond roed y stwff allan, a'i rannu fo i bobl gael i rannu fo hefyd, de. Dyna mor rili dweud y gwir, de. Diwylliant ydy bobl, de. Dyna mae bobl yn neud, de. Sa'n ni'n neud pethau, sa'n ni jyst yn mynd i gwaith a mynd i gysgu, a mynd i gwaith, a mynd i gysgu. Fel ydodd Hefin Hughes, de. You gotta get up to go to work, to go to bed, to get up, to go to work, to go to bed. Ond ti ardal Bethesda, dylanwadu fi hefyd, de. Yn chwaer, yr un cenedlaeth yn y pres, Elen. Ac oedd hi'n maffia maniac. Maffia Mr Hughes, de. Oedd nhw, a dwi'n meddwl bod Bethesda di cydio ni cerddoriaeth nhw, yn gynt rwsyd, o ran cerddoriaeth pop. Ac oedd hynna'n yn dylanwadu fi, dwi'n meddwl. A di gael clywed Maffia Mr Hughes trwy waliau ar vinyl. A wedyn oedd hynna'n agor drws wedyn i gerddorion Cymraeg eraill, de. Steve Eves, Mike Stevens, a cerddoriaeth y byd, Bob Marley, cofio, edrych ar vinyl legend Bob Marley gyn y chwaer. Reggae. Anyway, digon am anweledig. Ond mae gen i fi ambell i gwestiwn yma. Wedyn, mae nhw ymlaen i chi. So'r cyntaf sgen i fi fama ydy, petai chi'n gorfod dewis 3 ffigiwr, dyma lle ydych chi'n gweld fod yn darllen i ddim yn mynd i fod yn naturiol. Petai chi'n gorfod dewis 3 ffigiwr, byw neu farw, o'r ardal sydd wedi eich ysbrydoli neu eich dylanwadu arnoch chi yn diwylliannol, pwy fysa nhw a pam? Mae hwnna gen Bryn Jones Cymru Fyw. Dwi wedi bod yn meddwl amdano hyn, a sgynnym syniad, ond rili, mae yna lot o gymeriadau dwi wedi darllen amdano nhw. Yn hanes blaenau yn y llall. Mae yna gymeriadau i gyd. Ond o'n i'n nabod nhw'n o'n i'n byw adeg yna. Felly mae'n rhaid i fi gynnwys yn weledig, de. Maen nhw wedi gwneud lot. A nhw newid y mywyd i ar y pryd. O'n i'n mynd i nilla pan mae'r fi bympio fewn yn nhw mewn gig. Beth sydd dda amdano nhw ydy bod nhw'n gyd yn hogia da, creadigol, cydwybodol ac egwyddorol, a jyst hogia gret a llawn hwyl. Ond o ran llenyddiaeth i fi, de, awdur sydd yn wreiddiol o traws, ydy Twm Miell, Llion. Twm Miell fyswn i'n dweud, am i fod o'r ardal, neu dweud fo. Os bod i wrdio fi i sgwennu. Mae'n stori hir, dwi wedi dweud i lot o weithiau ar y gyfryngau. Ond mae'n jyst dweud Twm Miell. Be amdano chdi, Gai? Pwy fysa chdi'n dweud sydd wedi? Ia, sut ti'n dorri fel awr i 3? Dwi'n gwybod. A nes i feddwl, lle meddwl am 3 person, dorri fel awr i 3 sector. Yr academic, y Mered, dy Gwyn Tom, sydd wedi cael dylanwad ehangach, na jyst yn blaenau. Ond bod blaenau yn rhan mawr o'i hunaniaeth nhw. O'n i'n meddwl, offa artistiaid, enghraifft pres di dylanwad i fi. Prys yn rheolwr anweledig.
dylanwadu. Ia, oce, da chi briliant, mae eisiau neud hyn, mae eisiau neud all. A heb Prys, o'n i heb recordio'r album gyntaf. So diolch Prys am gredu yna ni, a gael y record deal gyntaf yna ni, efo'r Rhys Mwyn. Ond hefyd, gyd ti bobl dda Gareth Parry, artistiaid gweledol. Dwi'n cofio ysgol gynradd, Gareth Parry'n dod yna i wneud gweithdy ar adar, efo'n peitio adar ar rhyd. A mae di aros yn nghofi heddiw yma, cofi ar ei sglein. Os ti'n ei llygad adar, derin, unrhyw lygad, rho sglein ar y lygad. Mae hynna di aros yn nghofi, Eigra Lewis Roberts, a sbio rwan, Llio Maddox, Lleici Gwen Llian, artistiaid lleol, Sian Orddi, academics, artistiaid, a hefyd y gymuned, wrth gwrs, bobl, Tommy C. Heb Tommy C, swn i'n callach am Plethin, a Pogs, a pethau fel yna, dynio 15 stôn i lawr y lot, a heb Tommy C, swn i'n gwybod am Bob Tairfelin, dydd llun, dydd mawr, dydd mercher, y gymuned, y gweith bobl lleol, Llian y ddol hyd yn oed, llafar bobl sy'n gwneud llafar bro, Prinsi, cymeriadau, mae yna gymaint o'n nhw, yn anodd enwi pawb, bobl, cymeriadau, unigryw, sydd wedi just sbarduno chdi de, a dim bod nhw'n cael gair yn dy glus di, ond dylywio di ar y trywydd iawn. Tri sector, academics, artistiaid a'r gymuned. Gret. O'n i'n di das bod fi'n gorfod dewis 3 person, ond dwi'n meddwl bod fi wedi cyfro fo efo pawb. Dwi'n dewis mwy os ti eisiau, Dewi? Wel, maen nhw gyd yn briliant. Dwi'n rili, fel llenor, dwi'n gwerthfawrogi gwaith nhw i gyd, maen nhw'n hollol ffantastig ar beirdd a yn y llall. Ond na i sticio i beth by'n neud trwy mi all, gan oledig. Ond hefyd, ar lefel teulu, o mam, llnau ysgol o mam, ond oedd hi gallu chwarae piano. A rho mam llnau ysgol, o'n i'n aros gwmpas, ac oedd hi'n dysgu pethau ar y piano i mi dde. A trwy hynna, ti'n darganfod noda, rhythm, a waw, dwi'n gallu gwneud hyn. Ond eto, mam rwy'n dosbarth gweithiol, licio neu hyn, licio neu hyn, ond rioed i mynd o fo'n bellach, rhyw diffyg hyder, a dyna, sy'n mor bwysig yn y dre, mae'n hyder, a credu, a gwireddu, hwnna di'r her mwyaf, y gwireddu wedyn, fod o'n rhywbeth credigol, fod o'n waith, fod o'n beth bynnag. Gwireddu fo ydi'r her, ond os ti'n dal i gredu, mi allu di. Cwestiwn i Dewi. Os ydych chi'n dweud nominatio rwy'n arall, Glenn Tapp. Yr office, yr office. Hwna'n gael sefydliad pwysig iawn yn yr ardal am. I Dewi fama, sut mae Dewi yn mynd o gwmpas cynllunio llyfr? Ydy'r cymeriadau yn dod gyntaf i ffitio'r ardal, neu ydy'r ardal yn ffitio'r cymeriadau? Cymeriadau o hyd, cymeriadau. Yn aml iawn, gan amla, does gen i'n syniad lle mae'r plot yna'n byd yn mynd. Mae jyst yn sgwennu ei hun fel dwi'n mynd ymlaen. Yn syml iawn, dyna beth di'r ateb. Diolch am y cwestiwn, briliant. Gen ni diolchiadau, diolch Gai am gofio Tom Cetyn.
A wedyn, sesiwn difyr, gai y dewr, ydych chi'n artistiaid sy'n byw a gweithio yn eich gymuned. Sut allwn ni gadw pobl ifanc yn ein cymunedau ni i fod yn greadigol a chyfrannu at eu cymunedau? Oes o gwaith, gwaith i bobl gallu fforddio tai i fod mae hynny'n braidd yn amhosib, ond maen nhw angen gwaith yr un hytrach na 0 hours yn y diwydiant ymwylwyr. Dyna sydd wedi gadw bobl yn y dre yma, bobl ifanc. I cael nhw'n greadigol, wel, dwi'n ffeindio bod nhw isio bod. Mae yna lot yn nhw'n styr, mae hynna fi, mae o rapio, mae o isio wneud bethau. Mae yna lwyth o nhw isio wneud bethau. A mae yna lot o ddiolch i cell, fel Rhys yn cell ysdi, mae o wedi bod yn gwneud gigs yn y llall yn osbithiau, yn y llall a bethau fel bobl ifanc a plant, bydden nhw'n cael creu pethau. A mae pethau felly yn bwysig ac yn digwydd yn y lle yma. So mae'r creadigaeth yna, jyst mater o galw i aros yma sydd angen fan. Dwi'n gweithio lot efo ysgolion, gen ti'r prosiect yma, ysgolion creadigol, efo'r Llywodraeth a Cyngor Celfyddydau. A efo'r cwricwlwm newydd yma hefyd, creadigedd yn buzzword yn y cwricwlwm newydd. A be dwi wedi ddysgu trwy hands-on profiad efo'r plant ydy. Di creadigedd ddim yn golygu i sgwennu can yn unig, neu i sgwennu llyfr, neu i sgwennu, neu i wneud llun. Ti angen creadigedd i fod yn saer, i fod yn saer maen, neu beth bynnag, i fod yn accountant. A'r hyder na i fod yn greadigol yn y maes ydi o de. Beth bynnag dyfaes. Yr hyder na i fod yn greadigol a creu pethau newydd yn de. A creu cyffro. A fel yn dweud, yr her mawr ydy'r pres a'r gwireddu. Hwna ydy'r her mawr. Ond trwy fod yn greadigol, mae'n bosib. A ti'n meddwl chdi sgwennu can i wireddu. Dyna dwi eisiau dweud, bod chdi gallu bod yn greadigol yn meddwl am cynllun busnes i greu rhywbeth. Ac os be mae diwylliant yn ychwanegu hynny ydy, os ti'n mynd i greu shop chips, neu beth bynnag. Ond bod na hunaniaeth yr ardal yn y shop chips na, neu beth bynnag. Mae'n enghraifft gwael, ond dall beth dwi'n feddwl. Mae Rhys yn cell... Yn siapio fatha mynydd a beth o'n gai. Ond yn cell, dos i cell, yn tilynu ar chwareli, mae Rhys yn greadigol drin yn ffordd. Gwna ni y chwarelwr, yr hen Midland Bank, yn defnyddio hunaniaeth lleol i dathlu pethau lleol mewn busnes ynddo. Bod y busnesau lleol yn wreiddiol ac efo stamp yn dweud, da ni'n dod o fan hyn, da ni'n dod o Gymru. A dwi'n meddwl bod y balchder yna'n o bwysig dydy, a fod ni yn gweld gwers yn beth sydd wedi bod a beth sy'n gallu cael ei greu yn bwysig dydy. Un arall. Dwi'n gweithio yn yr amgueddfa lechi ac yn teimlo bod yna lot fawr o diddordeb yn hanes a diwydiant lechi ar hyn o bryd. Ydych chi yn teimlo hyn ac yn parhau i gael eich ysbrydoli gan y diwydiant? Wel, ti'n fe, ar yma rwan, dwi wedi bod yn sgwennu amdano beth o ddiweddar yma rwan. A wrth wneud y llyfr cant yma, ynde. Sôn amdan pan ti'n teithio i fyny i ben ymwelwyr, mae rhaid chdi sôn amdan chwareli a hen gymuned oedd yn Gwmorthu hefyd, y Joneses, y teulu Joneses. Oedd bob un mab cyntaf anedig yn cael ei alw'n Sean, a'r cyntaf anedig y genedlaeth nesaf yn Jones, Sean, Jones. Arferiad Cymraeg oedd hwnna, ond oedd hein yn Gwmorthu, oedd jyst cymeriadau. Ond, dwi'n sgwennu amdan y chwareli yn y llall, a sbio fewn i'r hanes. Ond ar fy marw, mae'n jyst yn fascinating. Yr ymdrech oedd nhw'n ymwneud, ddim jyst i fynd o dan ddiar i gael y cerig allan, ond
sut oedden nhw'n wedi gallu cael nhw i fynd i lawr i port. So i fynd dros y byd ar un clens oedden nhw'n gorau bildio dros o dan ddaear ac ar y mynyddoedd yn bob man yr ymdrech a'r stori a'r ffrio rhwng gwahanol chwareli a fydd yna llall bob math o bethau. Mae'n jyst yn hollol fascinating. Ac os o'n mwy o bobl yn darllen am hynna, mae'n wrtha mynd yn fascinating hefyd. Dwi'n meddwl, mae yna ddiddordeb, dwi'n meddwl, yn sicr. Arloesi, fildio yr un clen na. Arloesi. A meddwl, lle ni'n neud yr un clen na fan hyn. A creu o, de. A fel oedd Gwyn Thomas wneud, nes i gan efo y ddinas Gadarn, ac ar ddiwedd y gan mae'n dweud, yn creu o gerig fara. Allu neud hynna mewn unrhyw gyd-destun. Da ni'n dal i greu. Ond ti dweud amdan yr brwydro chwarelyddol yma, oedd hwnna'n un o'r peth oedden ni'n edrych i sgwrsio amdan ar un pwynt oedd yr interquarries, ac oedd hwnna'n gyfle hefyd ac yn masif yn yr 90au. Pêl-droed, lle de. Twrnament pêl-droed ydy hi, rwy'n sydd ddim yn gwybod amdano beth ydy'r interquarries. Ie. Mae gai'n gwybod oedd o'n chwarae yna. Nath ni gyro. Camelod fflat. Camelod fflat. Mae pawb wedi siarad efo y blaenau wedi ennill interquarries unwaith. Ie. Ond ie, chwaraeon yn ffordd wych o brwydro yn erbyn y gilydd heb bod yn gas ac yn... Mae'n jyst ffordd iach o brwydro, dydy. Ac oedd lot o hwyl. Oedd yr interquarries efo'r, dim yr enw, ond yr un peth, oedd yr ysteddfodau o gynnyn nhw yn bob chwaral. Y cystadlu rhwng y chwareli gyd, yn yr ysteddfodau. Yr un peth, y rivalry, de. Ie. A gen ti dima pêl-droed, gen ti 3-4 tîm pêl-droed jyst yn Tangrisia. Heb sôn am lle fydd eraill. Ti'n mynd cael hynna. Gen ti Blaen Amateurs. Ond mae'n gau yn Tangrisia fan hyn. Sy'n lle gyrru Tangris. Tigers yma. Dwi'n gwybod. Ydy hynna'n diwylliant golledig? Ydy o jyst yn cysgu? Mae'r byd di newid, ynddi? Fel o'n i'n dweud ar y dechrau, oedden ni'n adeiladu golposts yn hynna, felly. Anaml, oedden ni'n gweld, mae plant yn dal i chwarae yn y caeau yma, ond dim fel oedden ni, de. Dim eisiau swnio rhyw hen ffart, ond mae cystadlaethau gael ei drefnu wan, dydy, yn ganolog, a mae'r rhieni'n gyrru plant nhw i'r cae, mae'r byd di newid, dydy. Fel la. Dwi'n gwrs yn beth da. Beth da bod plant yn cael cyfle i chwarae pêl-droed. Ond jyst yr traddodiad yna o wneud o dy hun. Mae'r rhieni'n mynd â'i plant i'r gema yma, gyrru o hyn ben i llall. O'n mhrofiad i, anyway. Ond beth da. Wel. Byd di newid. Byd yn hen. Mae Dewi yn edrych hwnna meddwl, dwi'n fod yn smyrcio hwnna yn meddwl am rhywbeth amdan chwarae ffwtbol, dwi'n siŵr. Na, just gwrando ar gair, dwi'n siŵr. Mae'n pwynt dri, mae'r byd yn newid. Po beth gael ganolyn, Mae o'n dybocad diwan y byd i gyd. Yn dybocad i, mae'n allan, mae'n sgrin, mae'r byd i gyd yn fanna. Yn lle allan am fanna, mae o'n dybocad i. Bonkers. Gyda ni un yma, Uncle Guy, Dei Dw, yn chwaraewr.
Hel droed o fri back in the day. Oedd yn Cwltrw Brodas, Sally, chwaer dad, gwr Sally, deud o, oedd y chwaraewr yn ei gamp, oedd centre-back, os dwi'n cyfeirio, tal a cry yn y defence, de. So ni'n licio gwybod mwy am hanes pêl-droed. A pan eis i album o'r Williams, o'n i'n cael rhyw fewnwelediad i'r cyfnod yna, lle o lot o dima chwarae gilydd yn yr ardal, a ffordd oedd pêl-droed i esblygu, a teledu yn cymryd dros yn ôl o'r Williams, oedd ti llai o bobl yn mynd i wylio pêl-droed ar ochr cae, oherwydd bod yna fwy o teledu pêl-droed ar y teledu, so bobl yn aros adra i weld y teli, yn lle mynd i'r cae i wylio'r pêl-droed. A'i gyfnod o Nantlla Fel, ardal chwaral arall. Un o'r tima mwyaf gwyllt y cyfnod. Straeon difyr. Felly, ia, yn dod â ni reit rownd i be oedden ni'n cychwyn o ran fod hwn yn rhan o gyfres o sgyrsiau. Faint mor bwysig, ydych chi'n meddwl, ydy safio beth sydd yn mynd ymlaen o hanes y diwydiant mwyn diwylliant yr dyfodol a'r presennol o ran yr safle treftadaeth y byd, safle treftadaeth. Dwi wedi cael os chdi Iwan, Gai, safle treftadaeth y byd. I pwy ti'n gofyn? Sgwrs a hollol agored. Efo'r ymgyrch i gael safle etifeddiaeth byd. Gret de, pam im. Mae yna un o'r hogia, un o'r hogyn lleol dri, yn dal yn ysgol, mae wedi gwneud fideo do, fyny yr felin, mae'n offeran, beth yn top. A wedi gwneud y fideo a dweud pam bod angen o. So, mae'n briliant. Dwi'n wedi gwybod llawer amdano fo, ond dwi'n gwybod bod yna ymgyrch rhywbeth. Mae'r felin fyny fan'na, de. Mae'r coed, mae'r to, mae'r to wedi dechrau chwalu y llechi ar y to, de. Mae'r dŵr dod i fewn ar y distia, A-frames masif yma o bren. Maen nhw eistedd yn bwrdd fan hyn, maen nhw'n rhywun seis a bwrdd, ond maen nhw'n hirach, maen nhw'n reit ar draws y shed, y felin. Maen nhw'n anfarth, maen nhw'n fatha coed cyfa, wedi cael ei wneud yn sgwar. A mae'n difethau, dydy. So mae eisiau rhywbeth i cadw nhw, lle bod nhw yn, drwy'r hen adeiladau yma. Mae'n rhan o hunaniaeth y dre, dydy. Mae yna lot o bethau ar Facebook efo'r hen lyniau chwareli yn ella, a mae bobl y dre yma, nhw'n gyd i bod yn gweithio yn y chwarel yma'r chwareli yma ar adegau gwahanol. Neu bod i tadan o'n llall, a nhw'n gyd i cael trafodaeth, caban, fflor, 5 neu beth di hwnna yn y llall. So mae'r cof i gyd yna a'r hunaniaeth bod nhw'n chwarelwyr wedi bod yn gweithio dan ddaear. Mae'r adeiladau hynna'n cael ei gadael i fynd yn chwalu. Dwi'n sôn am rei sydd wedi hen fynd, ond adeiladau fel felin, mae'n offeran yn top fyna. Mae modd i achub i. Mae'n anferth ar adeiladau o'i chwmpas i fyd. Lle'r gofaint a popeth fel yma. Dwi'n cytuno fo'r peth World Heritage thing yma. Dwftad. Dwi'n dyfynnu o lleol.cymru fan hyn, rhyw erthigol am safle treftadaeth y byd. Ein bwriad gyda'r gwaith ydy dathlu'n hanes, ond hefyd i ddefnyddio'r cyfle i adfywio cymunedau trwy dreftadaeth, creu cyfle newydd a chyffroes i busnesau,
Da ni am wneud hyn drwy gydweithio gyda cymunedau a busnesau ac yn gobeithio bod y cais yn gyfle i atgyfnerthu neu ailgysylltu bobl gyda'i hetifeddiaeth leol a chreu swyddi ansawdd uchel yn lleol. Felly, os di hwnna'n wir, eto, os yna effaith fel a fydd o'n gael, wel, amdani, ynde? Ie. A pwynt, be di enw hwn, o'r Graig i'r Galon, diwylliant ymysg diwydiant. Wel, os da ni'n mynd i wneud hynna, fel o'n dweud, mae'r diwylliant, da ni angen y cydbwysedd o'r diwylliant efo'r diwydiant, neu fel arall, dwi'n werth dim, na di. Felly mae mor bwysig cynnal ein diwylliant i ddathlu ein diwydiant a symud ymlaen i'r dyfodol, de. Gret. Ac ar hynna, dwi'n mynd i ymestyn diolch yn fawr iawn i chi am ddod ato ni heno a cael y sgwrs yma a dangos sut fod yr ddau yn gallu cyd-chwarae, cyd-dynnu er mwyn gallu mynd ymlaen hefo hyder a hefo credigrwydd. O'n i hefyd wedi cael yng ngofyn i sôn yn sydyn fod o'na ddigwyddiad yn fod i fod ymlaen ar y 10fed. Mae hwnna wedi symud ymlaen wan i'r 25 o fis Fai ac i edrych ar y cyfryngau cymdeithasol am hwnna. Dwi'n newid cael negas i fewn a dyn jyst yn dweud diolch yn fawr iawn a diolch yn fawr iawn gyda fi hefyd am ymuno efo fi heno. Ia, diolch i ti am gynfo. Diolch yn fawr ti. Diolch felly, ac i Glyn am gyfieithu. Is oce? Diolch yn fawr iawn. Iawn. Adios. Adios, e. Arrivederci. Salut. Che lavoro. Ciao.